2011 is the third centenary of his birth and the Pavia University uh, where he was professor of uh, mathematics from uh, 1764 to 1768 uh, celebrates uh, uh, this uh, centenary with an international uh, conference, uh, an exhibition uh, of his uh, works and his uh, letters

He was educated by the Jesuits and became a Jesuit uh, uh, himself Ragusa was uh, an old uh, uh, republic a republic that lasted uh, for about 5 uh, centuries and was rigidly uh, divided uh, in three different uh, classes uh, aristocrats uh, middle class uh, and uh, lower class of uh, workers and the political power was in the hands uh, of a very small uh, aristocratic uh, class. Uh, when Boskovich was uh, 15, he moved from uh, Ragusa Dubrovnik uh, to Rome. and uh, kept being educated by the jesuits and uh, um, studied and later became a professor at the collegio romano. the society of jesus had a very important tradition in the physical mathematical sciences owing to the fact that mathematics had been included in the society's Teaching programs since the middle of the 16th century, while biological sciences and naturalistic disciplines, in a larger sense of the word, were forbidden by the society constitutions. Uh, Loyola had explicitly forbidden to teach biological subjects. Because the canon law forbids clergy to exercise medicine. This was the, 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 the root of, the, of this phenomenon. As for Boscovich, uh, his position is uh, partly strictly Jesuitical and partly original in the sense that his training was entirely. Internal to the society tradition, but independently, he was studying what was produced outside the society, mainly French science and Leibnizian science, and then also Newton. So that he uh, mastered Newtonian physics very early, and we and when he, as a young man, became professor of mathematics in the Collegio Romano, he was able to introduce the more mathematized parts of uh, Newtonian physics into his teaching. This was uh, uh, the beginning of his career, but also of his problems, because some basic assumptions of Newtonian physics were not only outside and against the Aristotelian principle, which were still taught by his colleagues in philosophy, but also against some basic tenets of the society's doctrine. Boscovich tried to conserve some of the basic tenets of the society within a new approach, a new doctrine, and this was his originality, but also the spring the, the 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 source of all the problems he, he met with he, within the society this period is very interesting because uh, up to the 50s uh, in particular uh, up to 56 uh, boscovich uh, elaborated his main ideas uh, in the field of natural philosophy boscovich created uh, one original

Yes, i think uh, his main work, the theoria, published first uh, 1758 in vienna and then in an extended version in venice four years later, basic law was such that it allowed a very large variety of <coughs> combinations of these puncta, of these elementary particles. and this explains the huge variety of forms and properties of matter we find in nature, going from the smallest entity up to living or organisms. In 1756 uh, his presence at the Collegio Romano was no more uh, welcome. So he started uh, a diplomatic political uh, activity in 56 and practically uh, till 63 he has been uh, traveling uh, around Europe and uh, started uh, a long trip towards uh, um, uh, Constantinople today Istanbul in order to make some astronomical uh, observations from Constantinople he uh, traveled towards poland and finally after a stopover due to illness he uh, arrived in in poland and uh, started to take uh, way back towards uh, vienna and venice in 63 he accepts uh, an offer to become professor of mathematics at uh, my university the university of pavia where he spends uh, for active uh, years then he gets interested in uh, uh, again in astronomical observations and he draw the plan of the Brera Observatory in Milan. So in 69 he moves from Pavia to Milan, uh, Jesuit uh, college where he goes uh, to establish the Brera Observatory. Boskovic manages to start a new period of his life. He goes to Paris, he manages to get an important job in the as a head Of the Optical Institute of the Navy, spent 10 years in Paris, becomes a French uh, citizen and uh, uh, keeps uh, uh, publishing in the field of uh, uh, optics. Verso la metà del Settecento sono venuti dei cambiamenti abbastanza sostanziali nel quadro di queste scienze, diciamo così, consolidate, scienze note. Che hanno le loro radici in secoli precedenti. È nata un'ottica un nuova. L'ottica eh, di Galileo è stata soppiantata dall'ottica dei sistemi acromatici. Bosco è uno dei principali protagonisti di questa nuova ottica. Tuttavia, eh, pur essendo le opere di Bosco in questo campo note, nel senso che sono state pubblicate, eh, sono diverse opere, la sua notorietà. Come cultore della nuova ottica è stata, diciamo così, rivelata attraverso i Carteggi. È dai, dai, dai Carteggi, in particolare dal Carteggio, molto fitto: attualmente le lettere a noi disponibili sono più di 400, che lui ha intrattenuto con un nobile lucchese, Giovan Stefano Conti, che fu un suo grande collaboratore. Veniamo a sapere da queste lettere il contributo di Boscovic a questa ottica nuova. È, è, è diciamo così, una scoperta abbastanza recente, diciamo negli ultimi vent'anni. Oltre a questo, Boscovic si è occupato anche di, di, delle nuove scienze emergenti. Parlo dei, del, delle ricerche sui fenomeni elettrici, naturali e artificiali, parlo dei problemi che sono nati nell'ambito della chimica diciamo seicentesca, e che hanno creato le condizioni con la Vosier di fondare la Nuova Chimica. Anche in questo campo Boscovic ha dimostrato di avere dei forti interessi. In 1983 he comes back to Italy and uh, he uh, settled in a small uh, village, Bassano, where a publisher, Raimondini, e Gris. to publish this uh, famous uh, uh, five volumes of this uh, collected uh, works uh, by now boskovic is an old man is uh, has been sick uh, one way or another all his life uh, and the effort to to proofread these uh, five difficult volumes uh, Uh, brings him in a state of depression he does another little bit of traveling uh, around uh, italy and then he settles in milano where he, he dies in 1787 uh, rogero boskovic uh, uh did not get during his lifetime all the recognition that uh, he would have liked but uh, his fame uh, uh, spread Uh, especially after his death. Already, at the beginning of the 19th century, there is a long entry uh, in the uh, Encyclopedia uh, Britannica. And uh, later on, uh, he was uh, uh, quoted and referred to by Rankine, Maxwell, William Thomson, uh, Lord Kelvin, uh, by Nietzsche, and uh, a long chapter uh, dedicated uh, to boskovich's ideas of space and time is in the history of philosophy of uh, ernest Cassirer. um so we can say that this attempt uh, at uh, uh, a new vision of the structure of matter uh, unification of the natural uh, forces uh, a uh, different approach to space and time different approach uh, to the atomistic uh, theory it's uh, a gift uh, to the intellectual uh, to the intellectual uh, uh, milieu that uh, is still uh, uh, valid uh, uh, today i think it's a dream of uh, most people to simplify things if you have a complex uh, picture you always have the tendency to make it simpler and break it down to the uh, basic elements. And uh, Boschkevich did this to an extent which was sort of the maximum you could uh, reach. He started, as I mentioned, with very simple elementary particles and was able, by his force law, to build up the complex world. Which we experience daily and <clears throat> not only on Earth, but uh, if we look into the universe of all the complicated uh, phenomena which occur there, including black holes.